E di tres edishon di Ban Bek Kaya ta den full swing, aunke den oranan di mainta pa tardi tabata tin diferente dudanan ku si ta bay sigui of no. Ban Bek Kaya ta on y den oranan di tardi trempan ya caba solo a sali y cuando mi bira mi tras poco poco mas y mas hende ta yegando pa asina aki nan disfruta di e dushi ambiente cu tin den Ban Bek Kaya. Nos ta viendo ki nan di diferente bandanan lokal ku ta bai ta presente komo tambe e ambiente di nos komersiantenan i diferente bendedornan. Entre 30 bendedor riba lokual ta e strip di Kaya Grandi komo tambe na final di Kaya Grandi ora bo bai den direkshon di Columbusstraat bo ta bai haña 16 bendedor tambe di diferente artesania i produktonan lokal. Ban bek kaya ambiente ta te ku 10 or di anochi. Nos tin One of a Kind na Plaza Neleo komo tambe DJ Devon na Plaza La Linda. Bo tin entre otro tambe Ataniro y Groove Masters, entretenimento pa e muchanan, no solamente na parti di locual ta Dufry, Aruba Duty Free, pero tambe Hungateca na final di caya y tambe na Plaza Pro Fashion bo tambe tin Dino Jump y diferente otro actividad pa e chikitinnan na cas. Pa nos grandinan adulto mayor tin e ambiente na Chismis Place, de locual ta e area di pa locual ta fin di caya na Plaza Lique Habibe bo tin Robert Hill and Friends na final di caya un biaha mas ban di Columbusstraat, ban di Checkpoint. Bo tin Tsunami como tambe otro DJ Splash cu tambe ta ey presente tocando. Sin lubida Plaza Cultural dilanti ex Nicky Habibe cual tambe ta parti di ex RBC Enia. Bo tambe tin entre otro tambe locual ta Jair Casper cu tambe ta presentando eynan cu diferente otro artistanan. Pues un bia mas Aruba e invitacion ta keda pa no keda na cas. Bin den caya asina aki nos ta warda bo te cu 10 ora di nochi awe djabièrnè. Asina aki bo disfruta di dushi ambiente, shopping night, diferente descuentonan entre 20 y 50% descuento pa asina aki bo habri aña escolar bon prepara cu locual ta diferente productonan cu solamente aki den Caya Grandi bo ta haya.